ВаллахӀи, хӀара санна деза денош дан ма дац. Хьайга ялуш йолу дика Ӏамалш е хӀокху деношкахь. Хьайга ялуш йолу дика Ӏамалш е хӀокху деношкахь. Азкараш деша, доӀанаш де, Къуръан деша, Ӏаламийн ойла е. Деца-ненаца дика хила, гергарло леладе, лулахочуьнца дика хила, массо а тайпа сагӀанаш даха. Хьайга далуш долу дерриге дика хӀума дан хьажа. Пайде дерг яздеш Ӏилма даржаде. Пайде болу хьехамаш баржабе. Нахана диканиг марзде. Хьайн дан йиш йолу цхьа а дика хӀума ма дита, хӀай Делан лай. Муххале хьайн мел болу ницкъ тӀегулбай. Буьйсанаш денъе. Духьа ламаз де. Массо а тайпа суннат Ӏамалш е. Хьалххе маьждиге гӀо. Ламаз дина ваьлча, ламаз хан ларъеш маьждигехь Ӏе. ХӀокху 10 ден чохь Къуръан чекхдаккха хьажа. Исс марха кхаба. Хьайга ялуш йолу ерриге дика Ӏамал е. ВаллахӀи, хӀара санна деза денош кхин дан ма дац. ВаллахӀи, хӀара санна деза денош кхин дан ма дац.